Pharo hini raplikebra hini angdeng carbing no termas konsil amai kangni. Konsil budget deficit lakre ke thomra suri narkep kebra ke thomra pharo sirkebra tokpora ingkoi kite. Surendra Electrical Private Limited atumpen Socheng constituency arlu solar ke ronahut tangka rungvek lo pusi tangka kirung pia tumpen lamkar kachipipon. Manja KSA branch hinpen ke bangdeng asadlang ke tokadeng keronpon. Kardom pini karbi prime time beer talong penili thari sarno klanse non beer tang ton pen arjik tha. Karbi englo termas konsil pen pini suri hini ra inquiry ni pen inquiry ke thom dihinan inkana farman deficit lakre ke thomra suri narkep kebra ke thomra pharo sir kebra tokbora inkoy council budget dengsi ciparai pontanglo. Karbing no termas konsil season holalong pini chairman long kitimung cepaim pusi pharo hinira pikebra hini yang deng karbing no termas konsil amai padupono. Maya jai megating chairman pen lamthe longsi dihinta arpukedo CEM Dr. Tuliram Ronghang pen suri hinira inquiry hini pen inquiry ke thom akimi dihinan kano farman interested subject lapen inherent subject keteng jiafan season along dihina lamthe jai pondo. Alangli season along interested subject upon pangrumpet lakhinira suri thongkebra trogra pharo narkebra phokebra isira tokpora trokebra hini lapen inherent subject upon deficit lakre ke thomra suri narkeb kebra ke thomra pharo sirkebra tokpora inkoy jasi ketengji upon bangphu mate members to upon kerap lapen kacheton ji upon chuning rilo. Laswa ting apit inherent subject deficit lakre ke thomra suri narkep kebra ke thomra pharo sir kebra tokpora ingkoy abangke season along chedon sarpen cheparailo halapu interested subject abangke penapsi cheparai ponala. Karbi Anglong Autonomous Councilot 242 session আজি বহিছে আৰু interested subject আৰু Karbi Anglong Autonomous Council inherent subject এই দুটা বাজেটত প্লেস কৰা হৈছে। আজি ইণ্টাৰেষ্টেড ছাবজেক্ট SOPD ওপৰত আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ আৰু টেন্টেটিভ বাজেট যিটো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা দিছে সেই ওপৰতো সকলো সন্মানীয় সদস্যসকলে সমৰ্থন কৰা হৈছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত দুটা বছৰৰ কোভিড থকাৰ কাৰণে ইনহেঞ্চমেণ্ট আমাক দিয়া নাই, কিন্তু এবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত দুটা বছৰৰ মিলাই 20% এনহেঞ্চমেণ্ট দিয়া হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত অকল ডেভেলপমেণ্টৰ ৱৰ্কছত আমি 448 ক্ৰ'ৰ্ছত আমি পালোঁ। লগতে কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্যৰ চৰকাৰ সেই দুটা মিলি গোটেইখিনি গ্ৰাণ্ট মিলি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণে 26টা সমষ্টিত সমান্তৰাল উন্নয়নমূলকৰ কাম কৰিবৰ কাৰণে 948 crores 71 lakhs আৰু 71,000 আমাৰ এবাৰ বাজেটত ৰিফ্লেক্ট হৈছে 2022-23 কাৰণে। তাৰ ওপৰত কিবা ক'বলগীয়া আছে নেকি? Din Dayal Upadhyaya Gram Yuti Yojana Scheme pen Socheng constituency arlo akejoy pen solar keron pon babahun Surendra Electrical Private Limited atum pen madu alongta tangka rungpon pe pusi ki ongdung news channel along chipaklang pon lasi bangso puthak tangka kirung pi vega tum pen pini pherangke amai paduponsi lamkar kachipi pon berta pherangke hundor kropen berta nang pale Alangli tumpen kaningji atengke Surendra Electrical Private Limited atum alam toya tingsi alangli tumpen rongosora longpen tangka rungpondu lapen solar keronar nirote Surendra Electrical Private Limited atum phan pidun phit titilu pusi pachini lasi company tumpen tangka rungre puke aho kali pusi pini pherangke amayalong tangka kirung vek tumpen chethanpo ladak press kachipina ko kalam thila puson lo ke dangtang social media long ke klang rong kora long solar ke rong ponohut alang itum Surendra Electronic Private Limited alang itum kaningi ponotoin alang itum la puhiloge pu je nitum ke solar ke ek tuka ta anitum nam hang he usi alang itum kaningi bon sitame halang alang itum nangi pu alama teng pensi nilitum ke labangso tangka nilitum kirung nang itum
nilitum phan jong helen alang nitum narbok pusami la nilitum kroi kre la ke nilitum si rung long wek la pe nilitum mari deng pensi la bangso poisa ke pilong wek man Surendra Electrical Private Limited potu mate DDUJY atu memang ake joy rong sorpan kitu kelak pan mekili liadim karen kiron dam me solar kiron dam along pen ake joy pen sikiron pon pola mang kelake aho kali latum kapa cobai athe nilitum non nilitum milik umdap solo umdap ta non hadak solar ta lelo kile pen nilitum apoisa rung nongwek pen sinitum alang tum Surendra Electrical Private Limited tum malphani tum pilong we la sini tum phan kedam tarani nanggar bok nitum sekai sita ponole free of cost puke nitum lake kroyek the lake nitum riong kepensi pilong we posi la si alang tum kepu nitum hankar bok alang pe nitum ke free of cost puke tum kali lake la jituni ki la Surendra Electric Private Limited along nitum kicheng pen lenangan rong along mikar nanging pu mikar ke ju an tan nitum phan mikar nanging pu cipaduk dun lo la pen nilitum phan ke cheng pen pusami ake joy pen nang thandak de la pen nilitum phan nang thandak de da yo ni alang litum bang poisa non alang litum bang ke poisa rung re nitum poisa pon long le puke la ke alang litum ke chobai la pen hok he la ke nilitum mama si anut alang litum nang ke than pen poisa pon nang ji nitum la dak asrik mirik do pu pen dang lo nilitum phan poisa rung nang pulo poisa nilitum rong hang pi pet nilitum alang litum phan poisa pi vek lo sondak thak mo pen la Surendra Electrical patum hala pujin thawana thuda sondak thak si tangka rungre pola mangke hokali nilitum matsi rongalong dam pen rung pen alang tum phan juma vek tum lo pen pipon vek lo ake joy pen kicheng hut than dak de pen tuhan chala nami te solar release long de pula su kutha dukok masilitum ahok lo rong so pen chingwai si rong so da chipilo la pen la bangsu atangka bangke along itu than iri hong ke pen mate tumari teng pen PC solar ta Karbilo Charlie asong manjaro asa hemalong thang ni phai inquire porni kep ang deng asad lang ketok dunji atoma phan ketok aden mate writing board lapen kolom kerona jeme kapadu pona birta nangle writing board lapen kolom kerona jeme tenison tiso pen kache phaim phupona mayalong kontun bang Omar Singh killing pensi mayalam the pachini pon laso mayalong aluhi aman pen tiripi KSA Amepu Jameson Timung lapen KSA Dipu District Committee Amepu Bisnu Phangchuatum Chetong Dunsi Kacharli Ari Soejang Atuma Phan Kemesen Atowa Karludun Bomji Phansi Writing Board Mate Court Kitok Ateng lapen kolom hihoy ronponsi aning rungdun Anparta Kabori pon vergia phanta Kachetong Dun Aluhi tumpen pachinipon tolong itum rap umuwi pustame branch tum chapati PC writing board lapen kolom ron pon lo si la sohor mu geron pon pen ni tum aning pangsai ko hormu gali sitame itum labang so geron nang kok baki claim nang kok labang ke si awareness lo non itum kewang ni generation ke se pen student ali da dum ban thon se khailong karja poima pu phan si itum labang so awareness claim pon lo to sona nang manang bong pen samili tum rong pen karbia khai phanga ching hot bangso dok to karbia khai phanga ching hot engineer olason de karbi akhai phanga ching architecture pen ka du ko bi chenglok hala bangso officer nang mana tamil la bangso akhai phan phanga ching hon thek a pina ko pilo lason si nang chimanang po lason litum ke mangke athema la bangso kamatha non la so pinam akep do la so kamatha ki pang ki koma joni ami thang nang chali do po nang pas lo chali nang solo aprang pension to non bang ke sik chelo ka chali boy fis name la so ka chali chot ban kali si tum la bang solo ka chali long pen bang si ansu si tum ako itum la bang so khelong pen la so ka chali lo pen tum a khe manga chelang konji atokar koson si pon un pum thima hala bang dali tum ke nang so pen si tum organize pon lo nasi kewang jilang tami dak ang bong pen doktor nang man po engineer nang man po kaprek nang man po situm hala bang sunang ke manang bong tami ni tumbang ke nang langsung kali sama pining pen bang ratum or so brand sing initiative yang lo nasi pining pen bang salang lupang cing polo la pen kini tum ke dam tang tami free coaching tami tham pun bo ladak bang ni tum thek pun long lo la pen ke dam tang
tami alang lu present do tami claim polo free coaching tami pipon bom lasan abran dong tami tum labang so kardia khai bang pacing thuri bang ke bol ikon bo andi nang tum labang so bang so kiron bang ken non especially bang ken non la metric ki tok ji bang si bang ji non metric ki tok ji la so candidate bang si ron kon solo do ulang tum claim polo si tami ni tum ana jakong udah to sila tum si pangceng polo tapi mana tum pangceng ke pangteng asat lang kitok dunji au sumara tumpenta aning kangsam akachuru bajirpon nilitu mapan pini KSA hoi pen nilitu mapan student lo Charlie song tumhan gihang apol aprang sia kero paper pick lo nilitum student hoi pen alang litum kadoka we pan president pendang lo keja tum ana pana kadoka we pan stamia kero paper pick lo la pen start pen kosonsi ke Charlie pon ke pang tang nang jima mate kosonsi aprang ke dam bom nang jima lahai ka duka visitame nilu tuma phan nang ke than pon la pen nang ke pari pon postame ning sampik an lo akero pilo la pen lancho takali nilu tuma phan ke tok aphan dot pen la pen writing board stamini tuma nang pilo aposi ka duka ve nang ke pia pot nilu tum ninga klong pe student hoi pen akero pilo pon lo in kitok dunji phan kabor ipon cipatik pon lo kitok dun pamitek ji phan stamin ining te pon dolo chok nomlam super phan birtamo ingtonic sinan dinamo fit puthot birtalong wang thiglo aning kanwangason thak-thaksi pining le thota nihang donsuri journal committee atum plikebra narkep angdeng Karbi Youth Festival along kachipate dunji aphan kachisik ponpoma birta phirangke bisnu lekthepen birta nang pale nihang donsuri journal committee atum methang jutang sa hemaklam japra lang solong kilun ke kan Charlie pon bomdo kilun ke kan ka Charlie pon ari soy jang atumaphan Romesh Singnar Nasing Ronghang Samson Ingtikathar lapen Komol Bepen Chenglok jutang aphan kaching honatum chetong dunsi aning pathidun Mahamaya constituency Buragohai polling station samai phu lapen konchung bangatum pen patir piponsi kedam tangarni keklang Buragohai Biren Ingti Ling Road Kasela Mahut Kaningje pon Biren Ingti arong Karbinglong Termas Council EM Lunsing Teron kinine pualam kipuke chokche pusi Buragohai amephu lapen konchung bang atum pen pherangke amayalong ningje Thang ni phaing kora ke thomani ada por phai kresia porpen Buragohai polling station skiparlo lokhon terang arong amikar James Terona Hemalong Buragohai polling station samaipu lapen konchungba anparta kachiram duna bang photo chingrumsi kedam tangarni news along keklang Birening ti arong Ling Roads Kasela Mahut Kaningje ponalam ningkang samsi jepang tangsi pherangkiame padupon Pherangke amayalong mephu Doniram phangchu konchungbang soronteron lapen Mongol Singh terang pen chinglok polling stations along klembang photo chetongdun constituency ke parlo nilitum dang Buragohai PS amkang along pini nilitum labangso nilitum media panang chahang mate nilitum kaddo gabe local committee president walang lilo dan secretary lo dan pu mondola office bear office secretary lo dan pu lang libang dang Buragohai PS long cluster chairman lo dan pu rong asar parta nilitum kedam tang tariking koyarni nilitum dang Buragohai PS long Biren Singing tiarong labangso alam ki klang aputhak Karbing long live lapen malong news along ada news long ni tung ke thek long labangso nong nu ke ju so lang puthak ni tung pini lam klar ke chipi je pasani tung doiglo tase alambang laso alambang ahokali athema halaso orang pustame ni letum iskim puthak stame ke pelele baki pipi kalilo pelelo tu alem inu bani tum ale tu enji pansi lang tum ason ni yelong lo la se em ningkan thomwet em long ningkan thom em ke claim pu pistame alang li aphan ke sorsar thaive alang li ke na tinai an long henang pilak lo
non nilitum isap dami borok hayang kan tame banga dim le ni de pustame nilitum no mangke open stage lapen mini stadium ta nitum rasinja klang se bikok lo lapen hola culture long ta penan open stage ta hola penan ko hola pene duita lo da stage ni to stage men chin de lo tame duita stage ta pilo lapen rong sara phala la has tame nang pilo lapen la sen gravel la has tame nang pilo yudo la son isap dam lo plo na do ulo na pitang development ke bini sen gravel ke lukhon terang rong tadolo himingling rong tadolo lapen da 15 bosor gate ke patang te hula so gate ta main road a gate ta patang lo lapen te huda main road pen national highway 36 pen la an pen alia ki ik thing ke ekdom 6 km ne la ane ali nang pilo lapen te ladak kis es complex long pustame nongke hako son kai lo angdang si nang pilo alang li lasi alang li phan ke lapen te solar mukhata arong la akang ting jo tiniali long tala street light an mukhata alang li pilo nasi alang li phan ke nong no ke jo em sar ke gora goha ps phan ke langle pu pang ke lake em sar phase ala ke nong no pa jo la senili tumke ladaga polling session cluster chairman lo lake alang tum kaning je bang ke lake kelong tang si kelong le pu ke chini kabuji pen si lake ke sorsar kabor i lake komani ladak komani la chuthana boy aning pharlo boy hala si kroi kedam tang ni phai inkoira ICR ni arni tili sia porpen denarong pathu aklamlong owe chingri FC lapen denarong press club angpongsi angdun kiti pathu pondo angdun kiti kapathuolong owe chingri FC atum chephai ponsi nong e lapen tangka anparta certificate chepari deng pona birta herangke raji pepen birta na pale ingdeng hini cricket prize money trophy championship angdung kiti kapathu panalong aluhi yaman pen kasa vice president borsing kro denarong town committee chairman prodip ingti DSA president dharam singh kro secretary dharam singh ingti cricket secretary rajib be ward commissioner mongol singh be KCS denarong aro amepu sarthe terang umpire mirlong milik lapen Bronson terang pen cenglok kapathu atum cetong dunsi ingsam jin pen angtung kiti mesen pen pacun pon angkang an ke doa club ham nilitum cricket tournament sitame ingdeng hini penengan bangke lepon lo nasi pini ya bangke nilitum dak denor sport season ke patua aklamalong angdung kiti ani lo bangso angdung kiti ani long nilitum ke cepate pon mate final ke pathu pon long owe chingri club lapen dak denarong press club bang bongsi pathu pon lo bangso long uwe chingri club atum hai pon lo bangso ke hai pon mate nong e ke pajir pon long nilitum along na che tong dun mate ke sofa pon alhi sarpu karbiang long sport association kasa vice president borsing ro ke hai lapen nilitum long che tong dun non hejong denarong town committee mate town committee ke man pon chairman prodip ingti sango ke hai lapen nilitum long kaike mata na chera dun mare nilitum DSA phan kaike mat sitame mesen advice na people thek alang li tum denarong high secondary principal jiwan pator sar lapen na che tong dun mon senai principal sudhir tiga lapen do thulang li tumalong dak denarong sportation pen nong nam ke wan angsong level mate state level ane pathudun alangli ronasong pia ke hai lapen litum mangso ke pathulong dak denarong ke thegi ding tumani tongdun asi nali tumang no nilitum pasini ponjia bangke lalo je nilitum denarong exposition bangke cricket shot kalin litum asona game sitame kibi ponji phan kaike mata kache sik pondo non e pran ke bang nilitum dak denarong exposition pen uwe kimia phan marathon sitame nilitum ke pakat ponji do nilitum dok moka pen nilitum dak parokha adaga nilitum pakat ponji non prabjin mebi ponpo bangso phi nilitum badminton sitame nilitum kibi ponji phan ka sisik pondo ladar lo polote nilitum aningkan wang ason denarong inspiration angka arlo football e pathu pon sitame nilitum kibi pon pangcheng pontu pini karpi prime time berta gelo pansi kang ton iglo do me thak me kurwang thu